Eistedais wrth y mili môr, wrth i'r tanaws I brwd yn dawel wrthif. Mae pobl trwyd a dewais ar ôl wedi siapio'r fenyw if heddiw. Mae stormydd wedi plygw'r coed, ond ni naethant gymryd fy nerth. Trod pob deigrin yn llanw'r môr, am cludo'n ddiogel i'r lan. Felly coda llygaeth o'r awyr, a gwylio'r cymylau llithro heibio. Mae pob diwedd a welai serioed wedi fy arwain a dreth. Mae'n amser I fyfyrio, nid I fyw yn y gorffennol, ond I diolch am bob llwybr am gwnaeth yn gryfach. Mae'n amser I gredu, mae codiad hael newydd yn fy nisgwyl, gorwelio newydd, dechreuadau newydd, calon sydd o'r diwedd yn rhydd. Nid wyf yn dechrau eto, wy'n dechrau'n gallach, cerdded ymlaen I mewn i'r goleuni. Rwy'n wedi caru, rwy'n wedi colli, rwy'n wedi syrthio, rwy'n wedi tyfu. Mae pob pennod wedi siapio fy enaid, hyd yn oed y rai anoddaf. Nawr mae'r gwynt yn galw fy enw, yn fy ngwahodd I breudwyddio eto. Ar y clogwyn hwn cefaint heddwch, atgoffodd y tonau fi anadlu, si breudodd y gwynt, roedd ti'n rydd I ddewis I bywyd sydd wedi ffriadu ti. Wrth ochr fy myrs, law yn llaw, gyda'n gilydd rydym yn gryf. Nid wedi torri, ond yn dechrau eto, gyda gobaith yn disgleirio yn ein calonau. Ymestyn oedd y môr o'n blaen, fel breuddwydion didiwedd dan y nefoedd. Dywedodd pob ton a gyffyrddod ar lan, mae gan bywyd gymaint mwy o gynnig. Dos bydd y fori yn gofyn, fyddi di'n ddewr, byddaf yn gwenu ac yn ateb, rwyf eisoes. Oherwydd mae gobaith wedi bod yn dan yn fy nghalon, waith o weithiau yn newidiod bywyd. Ni roddais y gorau I gredu. Mae'n amser I fyfyrio, a gwenu ar bob milltir a gerdais. Mae pob craith bellach yn seren, yn goleuo'r ffordd sydd ers o'n blaen. Mae'n amser I ddechrau, nid oherwydd bod rhaid, ond oherwydd fy mod yn dewis. Gadael ffeid o'r ffyochr, gyda gobaith o'n blaen, a'r awyr yn agored ddwfn. Mae pob codiad hoel yn blaen o newydd, mae pob cwriad calon yn gyfle newydd. Dyma fy amser I gerdded llwybrau newydd, I ysgrifennu breuddwydio newydd, I ddod yn bopeth yr oeddwn I fod diwedd glwm. Mae bywyd wedi dysgu llawer I mi daeth rhai gwersi gyda llawenydd. Daeth eraill gyda thwr calon, ond mae pob llwybr wedi fy arwain i'r ffannol heddiw. Nid wyf yn ofni dechrau newydd, oherwydd rwyf wedi dysgu bod gobaith pob amser yn aros ychydig dros y gorwel. Felly rwy'n sefyll wrth ymyl y môr, yn cymryd i'n anadl ddwfn, yn gwenu ac yn cerdded trwy'r fori. Nid wyf yn dechrau eto, rwy'n dechrau